Табурокап көмүс күһүнэ кохон түһүлгете аныгы үйө хомогой коһоньюттарын түмер. Быйыл бу көрсүһүнү народный поэт Петр Табурокап төрөбитсергер үйө бүлүү намнехелегер кине атынан музей ухайбага болла. Поэзияга сүрахтеппит коһоньюттар аспыты келерери тыстылар, тута кохою күрәр колоннулар. Анна Герасимова кепсир. Көмүс күһүн поэт саама сөбүлән айбыт туппут кемигер сөптү бэһеннерен Табурокап көмүс күһүнэ гытыллар. Кохан түһүлгетигер саңа колонор эдер жону кытары тебистеңге, тапталлах поэтпыт боронса бүйхунаттыгар туран биллилээх сурьяатчылар айымныларын ахтылар. Күһүмэҕэ мен билэтим. Анда раз эдер итчек келем бетин коханнарын агар. Манда хаңарен эре беренелер. Улахан сурьяатчылар, нурунда сурьяатчылар бисасына агыктыра. Чугас жоно ыаллара колкоһуны улусолоқтоохтора күн бүгүн даганы Петр Николаевич балыгыттан уос тии сүллестен бары сирбитден сыластык ахталлар. Баянайда балык сытаатыгар туу үтен сыя балыкка мункалан кута отугар соба миннен күрәхтестилер. Мен Дмитрий Педесевстен үйренметем. Хайны бұға тулауппыт. Она бу Петр Николаевич Табурокап тугугар келен. Комуй бутун да олар биле балык кирбетага боло демен. Бу эмискетче бастык эместе болуп бар. Көрдүм агай. Табурокап көмүс күһүнэ кохан түһүлгетигер бериллебит поэт анала диэн темага тута кохуюга барыта 39 киһи колонна. Дмитрий Наумов берседателлэх тойон сүбэгэ народный сурьяатчы Семен Руфов, народный поэт Василий Цивсе боланнар Петр Николаевич элбэ хайымныта айыллыбыт сыла состолун тололорон түмүк тахардылар, кыйылагы быхардылар. Мен бу Петр Николаевич ого эдер саспыттан самый таптыр поэтым эте. Онна мен маннык төһүгәгә келен кыттыны бұппыттан олыс мақтанабын, олыс үйеребін, онна олыс долгуйдум. Икки күн устата тура тебинен туран поэзияны сергир уян куттаахтар мустан сақалы тылынан санааларын саяттилер. Түмүкке өссө бир кырақсыбиллаагынан маңнайгы сонун тәрәхин санет кехете. Оны серге кохан тонатыгар мустубут ылжыттарбыт ырыалары тойуктара сүргебитин көтөктө. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениете, Үйәһә бүлүү.